As I was praying for the theme of 2026, I was reading John chapter 2, and it says, "This beginning of the signs of Jesus he did in Cana in Galilee, and manifested his glory, and his disciples believe in him." I declare that 2026 will be the year of God's glory. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Oh, Jesus be the name. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus. The word glory is mentioned over 600 times in the Bible. Moses cried out to God and he said, "Lord, show me your glory." And Jesus is the total embodiment of the glory of God. The Bible says that he was full of mercy and truth. In 1 Corinthians chapter 10, verse 31, it says, "Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do all for the glory of God." In the book of Habakkuk, it says, "For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord, as the water cover the sea." Sing Jesus be the name. Jesus be the name. Jesus be the name that gets all the glory. Yeah, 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 yeah. Praise the Lord. Hallelujah. Mataka vinaka ni qaravi Kalou na mataka nikua. Hallelujah. Kila mada duri vata na mataka ni siga edaidai. Hallelujah. Na duri, na duri. Vakarau meda qarava na Kalou, rogoca. Na namaki na ka na kauta mai na duidui na mai qarava na Kalou na mataka ni siga nikua. Hallelujah. Mataka vinaka. Na Kalou oqo se bera vakadua ni veisau na nona vinaka, na nona yalodina, na nona loma vinaka na veigauna. O koya se, o koya tiko ga. O koya eda mai qarava na mataka nikua. Hallelujah. Yes, Kalou vinaka. Kalou cecere. Kalou dina duadua ga. Hallelujah. Oqo na kena yabaki ni qaravi Kalou. Yo! Hey! Oqo na kena yabaki ni da sarava kina na lagilagi ni Kalou bula. Yo, yo! Sa Kalou vei kemuni. Haleluya. O vinaka Turaga. O Jisu, mo ni vosa vinaka. Sa Kalou vei kemuni Turaga. Oh yes, Lord. Nomuni na lagilagi. Me nomuni. Nomuni na rokovi. Me nomuni ga. Cecere, cecere dina, me nomuni. Keimami cuva ki vei kemuni. Nomuni Turaga, nomuni na lagilagi, me nomuni. Nomuni. Nomuni na rokovi. Io Turaga. Nomuni ga. Cecere dina Jisu. Cecere dina. Me nomuni. Keimami cuva ki vei kemuni. Nomuni, io Turaga. Nomuni na lagilagi. Me nomuni. vinaka ni siga nikua. Vanua duri kina na mataka nikua, laveti koya, vakavinavinakataka na yacana. Vakavinavinakataki koya na mataka ni siga nikua. Haleluya. Ukarabababa sikere mondo. Ukarabababa. Dolava na gusumu na mataka ni siga nidai. Vakavinavinaka, koya tiko oqo, koya tiko oqo ena mataka nikua. Me sotavi iko na vanua duri kina na mataka ni siga nidai. Haleluya. Kua ni lako siviti koya. Kua ni wele ena mataka ni siga nidai. Vakavinavinaka vua, vakavinavinaka vua ena mataka ni siga nikua. Haleluya. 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 Ena Same 103, na tikina 10, na tikina 1, 2 ki na 3. Dou vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu. Ia dou vakavinavinaka ena ka kece ga ena yacana tabu ena mataka ni siga nikua. Tikina e 2. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu. Mo kakua ni guilecava na nona ka ni loloma kece ga. Tikina e 3. O koya sa bokoca na nomu ivalavala ca kece ga. O koya sa vakabulai iko mai na kemu mate kece ga. Turaga kei na marama, na vanua dou duri kina, da vakavinavinakataka. This is the only reason that we can thank God tonight, to know this morning. Da vakavinavinaka, da vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisereki Turaga vei keimami ena mataka ni siga nidai. Haleluya, haleluya. Haleluya, turaga kei na marama, na Kalou e tiko qo ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Da rokovi koya, da dokai koya ena mataka ni siga nikua. Ni tiko vata kei keda ena mataka ni siga edaidai. Oh, haleluya. Ni tiko koya sa tiko na ka kece ga. Tiko na veivakabulai, tiko na veisereki, tiko na veisotavi. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami cuva sobu tiko vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Tacake na mata ni yalo i keimami vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka Turaga na bula levu ni solia vei keimami. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veimaroroi. Vinaka vakalevu na bula Turaga. Kaya mai na nomuni vosa Turaga. Ni oqo na siga keimami dodonu me keimami reki ka marau kina. Turaga, na siga ni vakarautaka vei keimami ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na nodra bula luvemuni. Era cici mai, era lako mai Turaga. Ena mataka ni siga nikua era lako mai na nomuni valenisokalou. Era gadrevi kemuni. Keimami gadrevi kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou. Kaya na nomuni vosa Turaga, o ira era waraki Jiova, era na vakaukauwataki tale na Kalou ena mataka. Keimami sa vakabauta Turaga ni me lako mai na mataka ni siga nikua. Keimami na lesu, keimami na vakaukauwataki tale. Keimami na vakasinaiti, keimami na sotavi. Haleluya. Keimami na vagalalataki Turaga mai na veika keimami vesuki tu kina na mataka ni siga edaidai. Keimami na lesu tale Turaga e dua na sala tani o ni sa tarai keimami kina na mataka ni siga nikua. Keimami vakacabora tiko na soqoni vinaka keimami tiko kina oqo. O vinaka vakalevu Turaga ni sa tiko oti. Na nomuni serau, na nomuni ukuuku na Kalou. Na nomuni kaukauwa. Vakauasivi na nomuni Yalo Tabu Turaga. E cakacaka yavavala tiko na keimami maliwa. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou na mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakacabora na soqoni vinaka keimami tiko kina. Ena mataka ni siga nikua keimami na sega ni veicalata na Kalou. Na ka o ni vakarautaka vei keimami ena siga nikua. Keimami kauta mai. Keimami na lako ke, keimami na serelako na Kalou ena mataka ni siga nikua. Ni o ni sa sotavi keimami ena mataka ni siga nikua. Turaga, keimami sa vakacabora na soqoni vinaka oqo. Me vakarokorokotaki kina na yacamuni, mo ni laveti. Vinaka vakalevu sara Turaga na mataka ni siga nikua. Keimami cabora tiko na soqoni vinaka oqo. Keimami mai cuva masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Bera mada ga ni o toro na mada, veivuke tiko sa matau, sa mawi, dua e tiko mai Jakesu mai muri, dua e tiko i liu. Vakabula vua, vakavinavinakataki koya. Ena nona yaco tiko mai na vale ni Kalou ena mataka ni siga nikua. Qo dua na ka e dau cakava vakalevu o Tevita. Dau vakatusa koya na vosa oqo. Tou lako mai, me tou mai cabe ki na vale i Jiova. Qo na ka meda cakava tiko vakalevu o keda na tamata vakabauta. Ena yasa ni koro, ena vanua iko tu kina. Da veisureti mai, meda cabe mai na vale ni Kalou ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Ka da vakavinavinaka ni da sa tiko rawa ena mataka ni siga nikua. Se vakaevei? Au sa veikidavaki tiko vei keda na mataka ni siga nikua. Ena vuku ni noda liuliu kei na nodra bula na veiliutaki ena mataka ni siga nikua, talatala veivuke, nodra bula na zone leaders ena mataka ni siga nikua. Keimami sa veikidavaki tiko na mataka ni siga nikua. Mai na zone 1 ki na zone 47. Haleluya. Vakasosomitaki iko mada. Vakasosomitaki iko ena mataka nikua. E turaga kei na marama, eda vakavinavinaka ni da bula tiko, se vakaevei? Haleluya. So sa sega ni qai yadra na mataka nikua. Emeni. Vakavinavinakataka, ni daru vakavinavinakataka na nodaru bula, ni daru kidavaka na nona siga vou. Mataka vou, na mataka sa dau vakavuya kina na nona loloma na Kalou. Haleluya! Dodonu meda vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka ni siga nikua. Haleluya! So au sa kidavaka tale tale kina na soqosoqo lotu mai Tovata ena mataka ni siga nikua. Emeni. Kevaka o sa qai tiko vakadua ena soqoni vinaka oqo, keimami dau marautaka me keimami dau kidavaki kemuni. Ena mataka, kevaka e dua e suri tiko mai, kevaka o lako tu ga mai ena ka ga o sa rogoca, ka o sa raica ena mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu na nomu yaco mai ena mataka nikua. Keimami via taura na gauna vinaka oqo me keimami kidavaki kemuni tiko. Haleluya. Kidavaki kemuni tiko ena mataka nikua. Sa sega ni qai tiko vulagi, o sa tiko taukei tiko ena mataka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu na nomu digitaka na mataka ni siga nikua. Meda mai sokalou vata ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Vakasausau vua na Turaga. Haleluya. Sega ni guilecavi na nodra kidavaki tiko ira na wekada era sema bula tiko mai ena online viewers na mataka vinaka ni siga nikua. Au sa dau kidavaki ira tiko. Haleluya. Ena ivola ni mata oqo, da vakavinavinakataka ni rawa ni ra digitaka. Vakavinavinakataki kemuni ena mataka nikua. Da vakasausau, da vakasautaki ira mada ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Vakavinavinakataka ni rawa ni vakatulewataka mo junitaka na seseni qo mo sema tiko mai kina na mataka nikua. Kevaka o tiko sara mai yasa ni vuravura kadua. Haleluya. Me yaco sara mai Viti, ko tiko ga mai vale, ko sema bula tiko mai. O keitou me sa vinakata me keimami kidavaki kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni junitaka. Ia sa noqu masu ena mataka nikua, dua na siga daru na mai sota kina loma ni vale oqo. Ena mataka ni siga nikua, sa na sega wale ga ni o online tiko mai keri. O sa na lako sara tiko ga mai loma ni vale oqo ena mataka nikua, meda mai marautaka vata na ka sa cakava tiko na Kalou. Yabaki dua tani na yabaki oqo, se vakaevei? Haleluya. Au sa vakaveiwaqei tiko na bula ni tou zone, mo tukuna tiko vaqo. Dodonu mo sa na guilecava na ka sa sivi. Haleluya. Guilecava na veika, na druka, na malumalumu, na veika kece yaco na macawa sa, yabaki sa oti, sa oti ya. Sa dua na yabaki vou oqo ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Yabaki da na raica tiko kina na liga ni Kalou. Haleluya. Ni yavavala ni cakacaka, na kemu maliwa, na nodratou bula na luvemu, nomu ka ni cakacaka, nomu cell, nomu zone. Haleluya. Da namaka tiko ena mataka ni siga, ke sega ni o namaka ena sega ni yaco vei iko. Ena mataka ni siga nikua. Na nomu nanamaki mai na yabaki sa oti, me sa yabaki sa oti ga. Na yabaki mai dua tani nomu nanamaki, se vakaevei? Haleluya. Baleta na Kalou e dau sotavi ira na sa dau nanamaki. Haleluya. Yabaki oqo me yabaki dua tani vei keda. Haleluya. Ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Mataka ni siga nikua da na talaca tiko kina e dua na wekada. Emeni. Haleluya. Lako tiko mai na zone 16. Bula i Ratu Inoke. Bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Na turaga oqo, ke sa rogoca noqu kaci ena mataka nikua, kerea ni sa gole mai. Koya e head boy i Suva Grammar. Haleluya. Cauravou ni Sauai Kegau. Haleluya. E gole tiko o koya me lai yabaki tolu na ivuli i Melbourne, Australia. Ena gole sara tiko o koya ena siga Tusiti sara ga oqo, Moniti ga Tusiti. Haleluya. Au kerea na nomu ligamu, mai na mataka ni siga nikua, mo dodonu ga mai, daru vosa vakalougatataki koya. Haleluya. Daru na masulaki koya na siga nikua. Ka na yaco me na vakayagataki koya na Kalou ena vanua e lako kina. Sega wale ga ni nona na ka ni vuli. Ena vakayagataki koya na Kalou ena sala e kacivi koya kina me vakayagataki kina nona bula. Dodonu mai na ligamu. Da masulaki koya. Turaga, keitou vakavinavinakataka na bula i Ratu Inoke ena siga nikua. Vakavinavinakataka na kaci kei na veidigitaki, Turaga, o ni digitaki koya kina. Haleluya, ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, o ni na vakayagataki koya. Haleluya. Sega wale ga ni nona ka ni ka vakavuli. Ni na lai vakayagataki koya na nomuni matanitu savasava e represent-taka tiko o koya. Haleluya, ena mataka ni siga nikua, keimami sa taunaki koya, caburi koya, vosa vakalougatataka na nona bula, Turaga, na nona ilakolako. Ka me lai vuavuai na Kalou na nona ilakolako. Ena mataka me kalougata, me lai vurevure ni veivakabulai. Dewadewa ni bula vei ira na wekana, vei ira na nona itokani era na vuli kaya vata. Ena mataka keimami sa vakacaburi koya, taunaki koya ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Haleluya. Emeni. Kalougata. Haleluya. Sa da rogoca tu na noda itukutuku ena loma ni macawa ena mataka ni siga nikua. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti, eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda bula, vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli ni Karisito vei ira era se yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda valenilotu. Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi, na noda sotasota vaka-cell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo: wase ni koro 11, 12, 13 kei na 14. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo, eda na lotu cokovata tiko kina ena veimama ni 9 ena mataka. Ena qaravi tiko kina na vakayakavi ni Turaga kei na nodra vakacabori o ira na noda isolisoli. Na lotu nodra na itabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Mataka ni siga nikua. Aleluya. Da vakavinavinakataka tiko na veika sa da bulogoci tiko kina na loma ni macawa. Vakabauta ni da na sega ni guilecava. Uasivi na siga Tusiti na noda vuli ka, na iliuliu ke rawa ni da yaco mai kina vakalevulevu. Vaemeni mada vei koya tiko e yasamu. Aleluya. Emeni. Sa gauna ni noda soli ena mataka vinaka ni siga nikua. Aleluya. Kevaka e tiko na nomu iVola Tabu, raica vata kei au na Joni na kena wase 6. Aleluya. Joni na kena wase 6. Io. Aleluya. E tiko kina e dua na italanoa. Kila ni italanoa oqo ratou a vola vata ratou na kosipeli e va, Maciu, Marika, Luke, Joni. Ena mataka ni siga nikua. Talanoa rogo levu, kila ni da na kila kece ena mataka vinaka ni siga nikua. Na italanoa oqo, na gauna sa veivakalotutaki tiko kina o Jisu. Au veivakararamataki wale ga ena dua na vakasama ka na rawa ni veivuke vei keda na noda dau lako mai ena vale ni sokalou meda mai sokalou vua na Turaga ena mataka ni siga nikua. Sa veivakalotutaki tiko o Jisu, sa yaco, sa sivi, sa ratou lako takoso yani Kalili, sa lako yani me yaco sara yani, aleluya, i Tiperia. Sa ratou tiko i kea, sa lako tiko, sa raica tiko na vavakoso na lewe ni na ka e vakayacora o Jisu. Sa yaco tiko na veivakabulai, na veisereki, yaco tiko na bula. Sa tosoi ira, sa ra biuta mai na nodra tikotiko, sa ra muri Jisu tiko na gauna ya. Sa yaco i Tiperia, sa qai lai buto na vanua, sa via lai karobo. Sa kaya ratou na tisaipeli, "Vakavuvuli, kevaka rawa ni tou cegu mada vakalailai me vaqarai eso na ka me ra kania na lewe ni vavakoso. O ira muri keda tu mai qo ena mataka vinaka ni siga nikua." Sa qai tukuna o Jisu, "Dou vaqara mai." Ka sa rau dua na tisaipeli, sa qai tukuna o koya, "Vakavuvuli, vakacava me ra sa vakatalai mada ga me ra lako na veikorokoro ga i ra qo me ra lai voli kedra mai kina?" Vuka lesu o Jisu, sauma na vosa, sa qai tukuna vaqo o koya, "Kacivi ira mada ga mai, kacivi ira mada mai. Kacivi ira me ra dabe i ra vei na vica o ra tu qori." Ia tukuna na iVola Tabu, turaga kei na marama, na iwiliwili qo e 5000 qo ira ga na turaga. Sega ni wili tiko na ira na solisoli vata kei ira na turaga. Emeni. Vuki mai o Andriu, sa qai tukuna vaqo o koya na taci Simoni Pita, "Turaga, vakavuvuli, dua ga na gone lailai tu qo, koto tu mai o koya e rua na ika, e lima na madrai, lima na ibulibuli bani. Kau mai, lako mai, kauti koya mai. Kauti koya mai." Qai vakasamataka tiko na lima na ibuli madrai qo vata kei na rua na ika sa sini vei rau tiko vata kei na 5000. Kena ibalebale niu wilika, niu vulica tiko na lesoni qo, E sega ni wili tiko kina na turaga vata kei ira na lalai. Kena ibalebale na vei tiko na wiliwili, 15, 15,000. Sa ra vakani tiko na siga oya. Ia, tukuna ga na iVolatabu e 5,000 ira ga na turaga. Vata kei na rua ga na ika kei na lima na ibuli madrai. Sa qai vosa ko Jisu, sa qai kaya vaqo, turaga kei na marama. Kauta mai. Kauta mai na rua na ika, rua na ika oqori vata kei na lima na ibuli madrai. Sa qai kacivi ira na ivavakoso, sa qai tukuna ni dabe sobu. Ni dabe sobu ga na vanua ni tiko kina qori. Au vinakata meu vakararamataki keda na vakasama oqo, turaga kei na marama. Sa qai yaco me taura o Jisu na madrai kei na ika. Me qai dulaka cake vei Tamana, qai vosa me masulaka. Tukuna dua na ka na veivakurabuitaki e yaco na siga oya. Ia na vuna eratou vola kina na kosipeli e va na itukutuku oqo, na nodratou domobula tiko vei iratou na ka e yaco. Ena rua ga na ika kei na lima na ibuli madrai. E vakasama, vakania tiko oya, 5,000. Vata kei ira na gone, kei ira na marama, na siga oya. Haleluya. Tukuni vaqo na iVolatabu, ratou kana. Kana na siga oya, era kana. Vo. Tukuni na iVolatabu e 12 tale na basikete, qai tawa tale. Na gauna sa vo mai kina na meme ni kakana. Turaga kei na marama, ya na ka rawa ni cakava na Kalou, turaga kei na marama. Ena mataka ni siga nikua. Au na noqu veivakauqeti ena mataka ni siga nikua. Ni ko sa cabe mai na vale ni sokalou ena veisiga kece ni nomu Siga Tabu, nomu cabe mai. Haleluya. Vakananuma iko mo dau kauta tiko mai dua na ka vua na Kalou. Na nomu ka ni vakavinavinaka. Se ka lailai, se ka levu. Turaga kei na marama, ni ko kauta mai na liga ni Kalou, na Kalou ena ka vakalougatataka. Na overflow ko e tukuna tiko qo. Haleluya. Tukuna na iVolatabu ena tabatabaki sobu ena vuabale mai. Haleluya. Eda vakavulica, turaga kei na marama. Kakua ni dau taubale wale tu ga mai. Nomu sa lako mai mo mai sokalou vua na Kalou. Tukuna vei koya tiko e yasamu, dau kauta tiko mai dua nomu ka ni vakavinavinaka. Haleluya. Vakavulici keda. Meda dau kauta tiko mai na noda ka ni vakavinavinaka vua na Kalou. Ka lailai sara. Ia na ka lailai qori e rawa ni vakatubura na Kalou. Ka vakabuabalataka. Ka dolava kina na Kalou eso na veikatuba. Iko sega vakadua ni namaka, ia na ka lailai ga iko kauta mai. Ena mataka ni siga nikua. Tacavuso meda na masu, da sureti tu na ushers ena mataka vinaka nikua. Haleluya. Sa noqu masu ena mataka ni siga nikua, na veigauna kece ni sokalou, iko na kauta mai dua na ka vua na Kalou ena mataka ni siga nikua, nomu ka ni vakavinavinaka. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka vinaka ni siga nikua. Vakarau ni keimami solia, Turaga, na ka keimami kauta mai vei kemuni. Nodra bula luvemuni era dabe ena mataka ni siga nikua. Turaga, mera solia na ka ni vakavinavinaka ena mataka nikua. Sa noqu masu ena mataka ni siga nikua, Turaga, ni na vakalougatataka. Kemuni o ni na wanonova, kemuni o na raica na ka nomuni vosa. Ni kemuni sa dau wanonova na Kalou na tepeli, na peleti ni soli, Turaga, ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na mataka ni siga nidai. Au sa vakacabora, cabora tu vei kemuni, Turaga, na mataka ni siga nikua. Ni qai vosa vakalougatataka na veiliga vakadua, Turaga. Era dodoliga na mataka ni siga nikua, vakarokorokotaki na yacamuni. Keimami cuva masu ena vakavinavinaka ena vuku i Jisu na iVakabula. Haleluya. Da vakasausau sara vei ira na matasere ena mataka ni siga nikua. Ko sa tiko vei keda na noda isolisoli ena mataka ni siga nidai. Me laveti, me laveti na kalokalo. sa yavavala. Bula ni vakabauta e yaragi vinaka. Ni muri Jisu ena ivovo ni gauna eda sa tiko kina. Me laveti, me laveti na Kalou. Sa cecere, sa cecere. Sega. Me dokai, e dodonu, e dodonu me rokovi, me rokovi. Ko koya. E laveti, e laveti, e laveti na Kalou, Kalou levu sa cecere, sa cecere. Sega. Io. Rokovi, me rokovi. Ko koya. Kua ni vakawelewele se rai calataka tale e dua. Rai tiko ga ki liu, sa romi toko Jiova. Sega tale e dua na ka ena tarova rawa. Sa lavo oqo e nodra ga na tamata vakabauta. Mo tudei tiko ga, mo kakua ni ko rere. Se ko taqayataka e dua na ka. Rogoca, hey! Rogoca ka tu. Io! Vosa ni Kalou bula, mo vakayacora na cakacaka vakaukauwa. Na yalo era lesu vei Tamana. Me laveti, me laveti, me laveti na Kalou, Kalou levu sa cecere, kaukauwa, sega rau levu. E kilikili me dokai, e dodonu, e dodonu me rokovi, me rokovi. Me laveti, me laveti, me laveti na Kalou, Kalou levu sa cecere. Sega rau levu. Sega. Me dokai, e dodonu, e dodonu me rokovi, me rokovi. Io. O, me laveti, me laveti, me laveti na Kalou, Kalou levu sa cecere, sa cecere. Sega. Me dokai, e dodonu, e dodonu me rokovi, me rokovi. Ko koya. Totoka na qeqe ni sere ya. Bula ni noda vakabauta na Kalou. Ia na ka ena maroroi keda, maroroya noda veiqaravi, maroroya noda bula vakavuvale, maroroya na veitiki ni noda bula taucoko sara. Eda lako tiko vua na Kalou ena bula ni noda vakabauta. Da vakasosomitaki ira tu na matasere ena mataka ni siga vinaka nikua. Rua tiko na noda tiki ni Vola Tabu. Au gadreva meu na wilika na kena vakaviti, ena wiliki tale tiko ga na kena vakaperitania. Rawa ni veivuke tiko ena vakasama ena wasei tiko vei keda ena mataka ni siga edaidai. Matai tiko ni tiki ni Vola Tabu ena Roma na wase 8, ena tikina e 18 kei na tikina e 19. Ena ivakadewa vou ni Vola Tabu vakaviti. Qo e vaka tiko qo na kena ivakadewa: Au vakasamataka oqo ni veika rarawa eda sotakaya tiko edaidai ena sega ni rawa ni vakatauvatani kei na lagilagi. Qo na glory, na lagilagi. Qo e vakatusai tiko na loma ni yabaki qo. Na rarawa eda sotava tiko qo ena sega ni vakatauvatanitaki rawa vata kei na lagilagi se na glory ni Kalou. Rogoca na qai tukuna na kena ikuri tale ya, ena qai vakaraitaki se vakatakilai se vakavotui mai vei keda ena gauna mai muri. Eda bula tiko qo ena ka e vakatoka na iVola Tabu na gauna sara e muri. Na veivaluvaluti ni veivanua, era na veisei na vuvale. E so tiko na ivakatakilakila ni ka ena yaco tiko ena gauna e muri ni bera ni qai yaco mai na gauna ni nona lesu tale mai na Turaga. Qai kaya vaqo, sa wawa tu ena nanamaki levu. Cavuta mada ga vata kei au, na nanamaki levu. Qo e sega ni nanamaki lailai. Qo na nanamaki levu. O cei era nanamaki tu qo? Qai kaya vaqo na iVola Tabu, na veikabuli. Se na veikabuli taucoko era tu ena ruku ni matanisiga oqo, me vakatakilai, me vakavotui ira mai na Luvena na Kalou. Me vakavotui ira mai na Luvena na Kalou. Na gloria me vakaraitaki mai se vakavotui vei ira na Luvena. Tarogi koya mada e dabe tiko e yasamu, kemuni ni luve ni Kalou se ni luve ni cava tale? Vakasausau mada vua na Turaga. Da lako dewa mada na kena vakaperitania, ena Passion Translation, na via vakatoka oqo, I am convinced that any suffering that we endure is less than nothing compared to the magnitude of glory. Na magnitude of glory, the greatness of God's glory, the largeness of God's glory, the bigness of God's glory can never be compared by another glory. Qai toso qai kaya vaqo, that is about to be unveiled. Sa vakarau oqo me cereki mai. About to be unveiled within us. Turn to your neighbor and say, within you and within me. Ko na gloria e dabe vinaka sara tu ga qori, e dabe vinaka sara tu ga qo vei au. Na nodaru toboka wale ga me nunu na dina oqo, so that we can activate that glory that is already there in you and also in me. Vakasausau mada vua na Kalou. Tikina e 19. The entire universe is standing on tiptoe. Qo, koya qo na noda iqaqalo levu ni yavada. O vuravura qo e titege tu. E vakairoiro tu mai. O ira mada ga na kai vuravura. O ira mada ga ko na glory, na counterfeit glory, the photocopy glory. Ko ra rokataka tu mai, ra sereka tu mai na kai vuravura. Da raici ira tu qo, ra cici tu na lori. Ra vakavale lelevu. That is counterfeit glory. Baleta e sega kina na vakacegu. E sega kina na reki. Era vakabauta na ka tani. E solia mai na tevoro na counterfeit glory. Ko entire universe, the whole of this entire globe. Qai kaya vaqo, they are yearning to see the unveiling of God's glorious sons and daughters. O kemuni vata kei au. Qo era iro mai o ira na kai vuravura, o ira na qaravi tevoro. O keda da qai iro tale tu ga yani. O keda sega ni irova na ka e tu vei ira, o ira irova tiko mai me basika mai vei keda. Kaya vei koya dabe tiko e yasamu, e tabu e kena iro i tuba. O ira me ra irovi keda mai. Vakasausautaka na Kalou. Karua ni tiki ni Vola Tabu. Da lako mada na ivola nei Jope, wase 16, na iotioti tiko ni tikina, na tikina e 22. Ena kena ivakadewa, ena iVola Tabu vakaviti vou, e kaya tiko vaqo, sa sivi tiko yani na noqu veiyabaki. Kau sa lakova tiko oqo na sala, ena sega ni qai lesuvi tale mai. Sa sivi tiko yani oqo na noqu veiyabaki. Au sa lakova tiko oqo na sala, ena sega ni qai lesuvi tale mai. Da lako mada na kena vakaperitania, e rua na kena ivakadewa vakaperitania. Ena Good News Translation vata kei na Contemporary English Version. Kerea ni drau biu vata mada ga. Koya oqo. Koya na Good News. Sega ni biuta rawa mai na Good News o. Okay. My years are passing now, and I walk the road of no return. Raica mada na yavana koya dabe tiko e yasamu. O sa raica ga, o sa kila, including my feet. I'm walking the road. Ko na gaunisala ya, na yacana koya qo, no return. Ko na waqa bilibili era dau vakavodo China kina o ratou na nodatou ratou tiko mai colo. HMS, no come back. Da lako ena Contemporary English Version, CEV. My years are passing now and I walk the road of no return. Na cava o sega ni lesu mai kina? Tiki ni Vola Tabu tiko ga e dua tale na kena ivakadewa qo. Because in only a few years I will be dead and gone. Lebo shika talaba ondere. In a few years. Tarogi koya mada ko dabe tiko e yasamu, sa vica nomu years e sa vo? Qo e tukutuku ni veivakayadrati soqosoqo lotu. Eda lako tiko qo e dua na gaunisala ena sega ni qai lesuvi tale mai. O yau sa yabaki 68 qo. Au sega ni rawa ni lesu tale ki na noqu yabaki 30 meu vakanananutaka tiko. Isa, na gauna ni lolo na gauna ya. Isa, na gauna ni soli na gauna ya. Isa, na gauna ni dau lai masu na ulunivanua na gauna ya. A sa tukuni mai, a kacivaki mai, au qai sega ni lako kina. Isa, meu lesu tale mada. The road that you are walking and I'm walking is the road that is called no return. Lebondere shika talaba. Me vakayadrati keda meda kua ni wele. Ena vakatakilai mai ena noda bula. Rogoca qo, na lagilagi ni Kalou ena nodra bula na luve ni Kalou. The glory in the lives of God's children, sons and daughters of God. Vakatakilai mai na bula ni noda loloma. E sara na vanua ena vakatakilai mai kina. Matai, na noda lomana na Kalou. Ni sa vinaka na noda loloma e cake qo, sa na vinaka tale ga na noda loloma vakababa. Ia so na gauna e vinaka tiko ko e cake qo. Ia e kaputi tiko ko e lako vaqo. Se vakacava? Rawa ni da dabe tiko nikua se sega sara tu ga ni vinaka na veiwekani. Mai vale, mai na noda itokatoka, mai noda mataqali, noda cell, noda zone. O kaseta tiko mada ga na nomu iliuliu ni zone, nomu iliuliu ni cell. So na gauna o sa lai kaya, e duatani tiko na ka e raica tiko na nodatou iliuliu. E dodonu me vaqo. Ke vaqo, kedatou na rawata qo. Sega ni o koya. So na gauna e vakatatiki na noda loloma, da lomani ira ga era caka vinaka vei keda. E kaya na iVola Tabu ena imatai ni Joni 4:8, ko sa sega ni dau loloma sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. Roma 8, Roma 5 na tikina e 8, ni da se valavala ca tu mada ga o keda, na Kalou sa tala oti mai na Luvena o Jisu me sa mai mate rawa tiko ena vuku ni noda ivalavala ca. Matai ni Joni 4 na tikina e 19, e dodonu meda veilomani baleta sa taumada na nona lomani keda o koya ko sa mai dabe tiko ena noda bula e loma. Ia na bula ni noda veilomani. Na ikarua ni vanua me basika kina na noda bula ni vakabauta. Cavuta mada vata kei au na bula ni noqu vakabauta. Na vakabauta e vosa tiko kina na iVola Tabu oqo, na vakabauta ena nona level na Kalou. The God kind of love. Na gauna e caka tiko kina na bose vakayabaki na AGM eke, e via 5 ga na miniti na presidential address. E qai dua na vanua e loma ya qai vakalutuma kina o talatala qase. Au sa kerei keda nikua, ke rawa ni da laveta cake mai na noda ivakatagedegede ni vakabauta, meda cakacaka tiko kina ena loma ni yabaki oqo kei na veiyabaki sa tiko e liu, ia na ivakatagedegede sara e cake ni vakabauta. The highest level of faith. Ni vosa tiko o koya, e kaya tiko na highest level of faith, ia na vakabauta vakalou. Sega ni vakabauta vakatamata, sega ni nomu vakabauta kei na noqu vakabauta, sega ni vakabauta raica, meda sa raica ni sa yaco na ka, da qai vakabauta. Koya oqo da vakabauta na ka ga e kaya na Kalou, full stop. Sa koya sara ga ya. Raica na nodratou a vakatataro na tisaipeli. Baleta e duidui tiko na level ni vakabauta eratou operate tiko kina. Tou takoso ga vaqo, o Jisu cudruva na vu ni lolo. Siga ni mataka eratou qai lesu mai, eratou sa raica na vu ni lolo ni sa mate. O ratou qai lako tale, ratou qai lai tukuna vei Jisu, Turaga, na vu ni lolo ko ni a cudruva ena siga nanoa, sa malai tu vakadua. Baleta na cava ya? E vosa tiko o Jisu na level ni vakabauta i cake, vakabauta vakalou. Ia ratou kauta tiko ni, e rawa vakacava oqo? Ia na ka e dau yaco vei keda, ni tukuni mai e dua na ka, o qai vakatataro, complain, you are giving excuses. Ia e dua na ivakadinadina, na ivakaraitaki ni nomu vakabauta o operate tiko kina, ko se tiko i ra. Tavi ko dabe tiko e yasamu, tukuna vua, laveta cake mai, laveta cake mai. Kevaka da se complain tiko, se tiko i ra. Me lai yacova ni, kevaka me ratou sa operate tu na level vata ni vakabauta. Cudruvi ga na vu ni lolo, siga nikua, ratou takoso mai na siga ni mataka, ratou raica na vu ni lolo ni sa mate tu. Ratou sa biuta ga vaqo, thumbs up, sa donu. Baleta na cava? Ratou operate tiko on the same level. Ke sa kaya ga mai na nodatou veiliutaki na bogi ni siga Vakaraubuka ina ulunivanua se na street ya, tou sota, tou lai, kua ni qai kaya tale, e mosi na duruqu. Sa thumbs up ga yani. Vuki mada vei koya dabe tiko e yasamu, thumbs up mada vua. Vakasausautaka na Kalou ena siga edaidai. Lai dabe mada i ke. Kei na dua tale na vanua ena vakaraitaki mai kina na cakacaka kei na bula ni noda soli ka ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Na iVola Tabu e kaya na Same 86, na tikina e 8. Au sa cavuta oti tiko mai na ulutaga lekaleka, na lagilagi ni Kalou ena vakatakilai ka vakavotui vei iratou na vanua au sa vosa tiko mai kina oqo, vata kei na lagilagi ni Kalou ena nodra bula na luve ni Kalou. Koya oqo na ka o via cau kina ena cakacaka ni Kalou, cakava rawa oqo ni se tiko na icegu ni bula. Au cavuta tale mada. Na ka taucoko o via cau tiko kina ena cakacaka ni Kalou, cakava rawa ena gauna oqo. Ni se tiko na icegu ni bula. Baleta na cava? Ko na kena tiki ni Vola Tabu tou a qai wilika wale toka ga ya. Vola nei Jope. O yau sa lakova tiko e dua na gaunisala. Na yaca ni gaunisala oqo sa sega na qai lesu. E dua wale ga na ivakadinadina oqo, na siga nanoa da sa pasitaka mai. Sega ni rawa ni dua vei keda tu oqo me qai lesu tale na ka caka na siga nanoa. Ko na masu i ke na mataka lailai na siga nanoa, ya sa oti. Sega ni rawa ni qai lesu tale mai. O sa na wawa ga na siga Vakarauwai mai qo mo mai masu i ke. Na ka e se votu mo cakava ena cakacaka ni Kalou, cakava sara ena nomu igu taucoko. Kena ivakadewa na Contemporary English Version, ka vaqo, baleta sa vo lailai sara vei au na noqu siga. Sa vakarau oqo niu mate. Vuki vei koya dabe tiko e yasamu, kaya mada vua, sa vakarau oqo ni o ni mate. E dua e so qai tukuni ya, na tamani rere levu sa tu i ke. Aleluya. E sereka tu ya e dua na bula ni sega ni vakavakarau. Same 86, na tikina e 8. Ka vaqo o Tevita, Turaga, e sega tale ni dua na turaga e vakataki kemuni. E sega tale ni dua na cakacaka e tu ena ruku ni matanisiga oqo me tautauvata kei na nomuni cakacaka. Au sega ni kaya tiko oqo me sa biu mai na nomuni cakacaka ni sa lako taucoko mai, da sa mai talatala taucoko. Sega. O talatala e dau kana tale ga, e gadreva tale ga na farmer. Tiko ga na vanua sa tiko kina, cakacaka tiko vagumatua, koya oqo, vakatakila kina na lagilagi ni Kalou. Whichever place that God has placed you, Reflect, manifest the glory of God that is in you, that was manifested, declared. 2026 will be the year of God's glory. Kua ni cakacaka tiko i keri qai lai vosavosa ca tiko. Kua ni cakacaka tiko i keri tou qai raica. Dua na Siga Tabu o lako mai ke, dua na siga o lai gunu yaqona. Meda ivakaraitaki vinaka tiko. Kua ni da lotu ga i ke, oti ga eda lesu yani i vale qo, tou sa rogoca tu na gone tataqiriqiri na kuro. Sa kacabote mai na dakai. Me manifestaki na nomu yalovinaka, nomu yalololoma, nomu vakabauta na Kalou, me manifestaki i yarayara. Me ra raica mai na tamata ra qai kaya, "U, na Kalou dina sa tiko eke." Sa sega ni o Ana makawa, ko da dau kila tu, dua ga na ka lailai vaqo, bu, dua ga na ka lailai vaqo, bu. Sa sega, o koya qo vaka sara ga e sega ni dua na ka e yaco tu. E dua ga na ka lailai, e so qo sa matau tu, e dua ga na ka somidi lailai. Eratou lai rogoca tale mai na veivalevale ya. Da toka mada ga ina rumu, tou rogoca na rumu yasana ya. Tavi koya, tavi koya, samu ka vua, sa rauta mada na prrrr. Sauma mada vua na Kalou. Turaga kei na marama, na cakacaka ni Kalou. Jeremaia 48 tikina e 10, e kaya tiko vaqo na iVola Tabu. Au sa cavuta oti koya na ulutaga lekaleka ya. Na ka e se vo mo cakava ena cakacaka ni Kalou, cakava sara na kena igu taucoko. Baleta oqo, Jeremaia 48 tikina e 10, matai ni cegu e kaya vaqo: Ena cudruvi o ira vakayadua era cakava tiko vakawele na cakacaka i Jiova. Ni da sa curu mai na loma ni vale levu oqo, oti ya o qai matipasi tu. Tukuni na masu, matipasi. Tukuni na lolo, matipasi. Tukuni na soli, matipasi. Tavi koya, dabe tiko, samu ka vua, e sega eke na matipasi. E so sa nodra itovo tudei tu qo na matipasi. Caka dua na ka o matipasi. Yali tu. Oti ga na ka ya, o pasi lesu tale mai, matipasi lesu tale mai. Sa rauta mada na dara na ivava ni matipasi. Kaya na iVola Tabu, ena cudruvi o ira kece ga era cakava tiko vakawele na cakacaka i Jiova. Toka vei au na vunau nei talatala Semisi, e so e lotu tiko nikua, e qai vinakata tiko o koya me mai lotu tiko ga na Siga Tabu. Gauna ni sele e yali, gauna ni zone e yali. O yau sa vakarorogo ga vei koya oqo. Ia sega ni vakarorogo tiko mada ko na ka lako tiko mai nodatou veiliutaki ena loma ni vale ni lotu oqo. Rogoci au vakavinaka, World Harvest Centre e dua ga noda veiliutaki eke. Sega ni da lai vakarorogo tiko vei koya oqo, vei koya oqo, vei koya tale oqo. O keitou na vaqo. Sa tukuni mai na lako i ke, tukuna mai o noda veiliutaki na lako i kea. Sega, nodatou veiliutaki e tukuna me keitou lako i ka. Aleluya. Luke 12 na tikina e 47. Kaya tiko vaqo na iVola Tabu, kaya vaqo o Jisu: O koya sa rogoca ka kila tale ga na loma ni nona turaga na ka e dodonu me cakava, qai sega ni cakava, e kaya tiko na iVola Tabu vakaviti, ena yaviti vakalevu sara ko koya. Ni da tukuni mai e dua na ka da qai sega ni cakava, oti au qai lai sotava e dua na ka, qai mosi na durumu se mosi na, isa, au kila na ka beka ni ka qo baleta e turumi au na uca. Aleluya. Na iVola Tabu e kaya, ena yaviti vakalevu sara ko koya e sa kila na loma ni nona turaga na ka me cakava, qai sega ni cakava. Veivuke vei keda na Kalou ena siga edaidai. Au kerea mada ga na Joni 5 na tikina e 17, vei kemudou na Contemporary English Version. John chapter 5, verse 17. Au sa vakasamataka mada ga ke au tukuna rawa tiko mada ga. Bera ni datou qai viri mai, na ka e tukuna tiko vaqo o Jisu. Jesus said, "My Father has never stopped working. My Father has never stopped working. That is why I keep on working." O yau raica vei noqu Ta ni o koya e sega ni dau cakacaka. Jesus answered his critics by saying, "Every day my Father is at work and I will be too." Ena Contemporary English Version koya au cavuta tiko yani ya. "My Father has never stopped working, and this is why I keep on working." Na cakacaka ni Kalou. Ena Dauvunau na wase 9 na tikina e 10, tiki ni Vola Tabu rogo levu. Na ka sa vakaitavi kina na ligamu, kitaka na nomu igu taucoko. Me vaka au sa kaya oti, na ka e se votu meda cakava ena vuku ni cakacaka ni Kalou, da cakava sara na kena igu taucoko, qo ga na kena gauna meda cakava kina. Baleta sa vo sara vakalailai na gauna meda bula tiko kina. O yau, ke sa dina vei au na tiki ni Vola Tabu ya, ko na yabaki 70, nikua au sa 68. Sa vo ga e rua na yabaki. Na ka au na via kaya qo, sa vo ga vei au, only 2 years left for me to live here. Kena ibalebale, na ka au sa na cakava, au na cakava na noqu igu taucoko. Keitou sa bose tiko mai koronivuli. Sa dabe tu o Brother Bolaira, turaga ni Kadavu. Dabe tu dua na turaga ni Bau, e liuliu ni koronivuli mai na CMF College. Dabe tale tu ga o principal ni World Harvest Institute i ke, Talatala Semisi vata kei Master Benaca. Sa lako tiko na neitou veitalanoa. Sa tukuna sara mai na turaga ni Kadavu qo, o yau sa berabera sara ga vei au na ka tou cakava tiko qo. Vaka keitou sa duavata kina. Na gauna e tukuna mai kina sa berabera sara ga vei au na ka tou cakava tiko qo, lako tiko mai vei au na tiki ni Vola Tabu qo. Qai tukuna vaqo o koya, baleta o talatala qase sa vinakata qo, talatala qase sa vinakata qo, sa vinakata me raica qo. O kedatou vaka tou bera tiko. Ko na mataqali ya, na vakarau ni yalo ya me vodoki keda. Ni da sa cakava tiko na cakacaka ni Kalou. Sa tukuni mai qo, me da qai kaya, sa berabera tiko mai na kena cava mai. Soli mai na gauna ni masu, sa berabera tiko mai na gauna me datou masu kina. Lako mai na gauna ni family day, sa berabera tiko mai na nona tukuna tiko mai na neitou iliuliu, tou yavica. Ke sa berabera tiko mai na tukuna na nomudou iliuliu, da yavica. Sa lako yani sa tukuna vei nomudou iliuliu, nomudou iliuliu, sa noqu itavi taucoko, dou cegu kemudou. Vakasausau vua na Kalou. Na ka e se votu mo cakava na cakacaka ni Kalou, cakava na nomu igu taucoko. Qai kaya vaqo, ka sa vakaitavi kina na ligamu, kitaka na nomu igu taucoko. Baleta na cava? Sa sega na cakacaka, sega na vakasama, sega na kila, sega na vuku ena ibulubulu o koya eda sa mua tiko kina. Kalou ni keitou sivita, e sivi tu ga. Haleluya. Vuki tale vei koya dabe tiko yasamu, kaya vua, cakava rawa oqo. Ena Kalatia, na wase 6, na tikina e 9. Kaya tiko vaqo na iVola Tabu, tiki ni iVola Tabu rogo levu. Meda kakua sara ni cegu oca ena caka vinaka. Na vosa oqo na cegu oca, kakua sara ni da cegu oca. Raica. Na cegu oca. Kevaka au vakarawarawataka mada na kena vakaperitania na asthma. Ko na cegu leka, e? Asthma. Io, kaya tiko o Paula vei iratou mai Kalatia. Raica, i ke e tabu na asthma. Ke dau oca mai na lolo ni o se tu mai vuravura, donu. Ke o dau oca na masu ni o se tu mai vuravura, donu. Ia ni sa lako mai ke e tabu. Baleta o koya e vakayagataka tiko na vosa oqo, dou kakua sara ni cegu oca. Tara na ligana ko dabe tiko e yasamu, vakananumi koya tale, ni o sa curu mai loma i ke e tabu na asthma. Me vukei keda na Kalou na siga edaidai. Oti qai kaya vaqo, ni da na tamusuka ena kena gauna, kevaka eda sega ni cegu oca. Ni o cemuria ga na asthma, na isau ni ka da cakava tiko, ya eda na tamusuka ga. Sega ni rawa ni cala. Qai kaya na tikina e 10, ia me liu mada vei ira na tamata vakabauta. The household of faith. Ia koya e lako tiko kina, vunau tiko talatala Semisi, meda veilomani mada e loma oqo. Da veitarai cake. Kua ni o raica e dua o qai dusi koya. O qai vosa vakacacataki koya. Ni o sa raica e dua e sega ni vinaka, e veicalati, se dua na ka e sega ni qai vinaka ena nona bula, e vinaka meda lako yani vua. Nikua sa dua na ka na veibasuraki sa caka tu nikua ena ivolamata. Laveta mai qo, laveta mai qo. So mada ga na tamata lotu da sa lai curu tu yani kina. Sa lai tale na ka eratou kaya o ratou na kai vuravura. Kedatou na tamata lotu sa lai tiko sara i cake na ka tou sa kaya. Me veivuke tiko vei keda na Kalou na siga edaidai. Cakava na ka e dodonu meda cakava. Vei keda na sa tiko e loma oqo. I am walking the road of no return. Sega tale ni da qai lesu tale mai. Sa na vakaisaisa tu ga. Ra dau kaya o ira na dau kacikacivaki na retio, sa balolo wale tu ga ni vakanananu. Ia sa pasi, sa sivi. Na ka eda kila ni se vo meda cakava na cakacaka ni Turaga, se cakava rawa oqo ni se tiko vei keda na icegu ni bula. Meu tinia vei keda na tiki ni Vola Tabu oqo, sa sureti iratou sara tiko na matasere. Lako cake tiko mai na siga nikua. Ena imatai ni Timoci na wase 4 na tikina e 8. Au biuta mada ga na kena Ka vaqo o Paula vei Timoci, Timoci, na ogaoga vakayago e yaga vakalailai ga. Ia na ogaoga ena vuku ni lotu i Jisu e yaga vakalevu sara. Baleta na cava, Timoci? Koya e yalataki kina na tai ruarua ni bula ena bula oqo. Ni sa cava na bula eke, na bula tale ga sa bera mai. Na ka au vakananumi keda tiko kina nikua, me vakatakilai ni Kalou ena noda loloma, me vakatakilai na lagilagi ni Kalou ena noda vakabauta, me vakatakilai na lagilagi ni Kalou ena noda bula ni cakacaka, me vakatakilai tale ga na lagilagi ni Kalou ena bula ni noda soli ka, da soli gu ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Ya sara ga na inaki eda buli kina, ya meda qarava na Kalou. Sega ni da lako mai da mai qaravi keda wale ga. Da qarava na Kalou, qaravi ira na tamata, qarava na noda vuvale, Veiqaravi ena tautuba. Ya sara ga na inaki kauti keda mai kina na Kalou. Da tucake vata mada na siga nikua. O iko na kila ga vei na vanua e malumalumu kina nomu bula ena siga edaidai. Ni laga na sere oqo, rawa ni o kauti iko sobu mai na icabocabo ni soro. Da mai masu vata, da kerea na veivakaukauwataki ni Kalou, na nona veilumuti na Kalou ena siga edaidai. Let us worship God. Ke sega ni se na lolo na vaini, ke sega ni vua. Jisu. Ni takivi yaga na iyau. So na gauna da lako curuma so na butoleka ni bula. Se mani leqa cava ga. Tava iyaya na noda vakatulewa. Na yaloqu. Dau cala beka ena so na gauna. E dei vei Jisu. Sega ni malumalumu ya na tamata kaukauwa. Au na rekitaki koya. Ni kunea na vanua e malumalumu kina. Qai lako vakadodonu mai vua na Kalou me mai vukei koya. Na yaloqu e marau. Jisu. Ka vakavinavinaka vua. Ni yaco mai, ni yaco mai na gauna dredre. Io, e sega, sega ni yavalati au. Ni yaco mai na gauna muto. Io, au na dei vei Karisito. Mo bula, bula ena nona loloma. Maroroi, maroroi ena nona vosa. Kalou yalodina. Na mai musuki keda vou tale, na mai soli keda vou tale. Mai vakaio tale mada vakadua vua. Siga dina. Yabaki sa oti, sa oti. Vula sa oti, sa oti. Macawa sa oti, sa oti. Vinaka Turaga, vinaka. Na mai yalataki keda vou tale. Na mai musuki keda vou tale. Kaya vua, kaya vua, Turaga, sega ni vakacava na ka na qai lako curumi ena yabaki qo. Sega ni kauta tani na noqu bula ni qaravi kemuni kei na noqu vakaitavitaki au ena nomuni cakacaka. Jesus. Da vakasausataka mada na loloma ni Kalou ena siga vinaka edaidai. Ni se lako tiko ga na veimasulaki, raqo. Otioti tiko ni veisureti, au vinakata meu vakamatatataka na tikina oqo. Mai na dina ni vosa ni Kalou tou a rogoca tiko ya. E kaya tiko na iVola Tabu, ena vakavotui mada e liu, ena vakatakilai mada e liu na lagilagi ni Kalou vei ira ga na luve ni Kalou. O ira na sa ciqomi Jisu oti. Kevaka e se bera, matai ni Joni 3:8 e kaya tiko vaqo na iVola Tabu, a luve ni tevoro koya sa ivalavala ca tiko. Me vaka au sa kaya oti, ena rawa ni vakatakila mai na tevoro na nona lagilagi na tevoro. Au kaya tiko ya, that is counterfeit of the photocopy glory. E rawa ni solia tale ga na tevoro. Ia o koya na ka dina koya e tiko oqori vei keda na luve ni Kalou. Kevaka e se bera tu ni o vakaio vei Jisu, qo na kaci me baleti iko sara ga. Keimami na waraki iko, lako sobu mai ke meda na mai masu vata. Kevaka o sa tiko eke o kila ni o sa vakacalakataka na nomu veikilai veiwekani vata kei na Turaga o Jisu, o sa raici ira tiko eso era sa laki vakalougatataki, sa basika na lagilagi ni Kalou ena nodra bula. Vei kemuni e se bera, baleta beka ni o ni sa vakacalakataka na nomuni kilai Jisu, oti o ni qai digitaka mo ni tiko ga ena vanua ni tiko kina oqori. Nikua, au sa domo ni Kalou vei keda meda sa lade lesu tale mai loma, me rawa ni dina vei keda o koya na vosa a cavuti mai vua na tamata ni Kalou, na yabaki qo na yabaki ena vakatakilai kina na lagilagi ni Kalou. Se bera vakadua ni o soli bula kei na nomu sa vakaio oti, vakacalakataka na nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Ni laganai tale ni sere qo, biuta sara na vanua tucake tiko mai kina, lako sobu sara mai ra. Vinakata meu na masu vata kei kemuni ni bera ni da veitalatala ena siga edaidai. Kua ni o madua. E vakarautaki sara ga na lotu ni siga levu nikua me baleti iko. So me rawa ni yali tu vaka na tiki ni siliva. Eda sa vakaio oti vua na Turaga. E sega ni dua e kila na noda vakacalaka. Oti ya da qai mai cowiri tu i loma. E nanumi tu ga ni vinaka tu na bula. Kalou oqo se dei tu ga na nona loloma. Ena wawa na isoqosoqo lotu me baleti iko. Brother, sister, qase, nau, gone se gonevuli. Vinaka Turaga. Dua na ka levu ena cakava na Kalou na nomuni bula. Na sa vakaio, mo ni vakalala mai na nomuni dabedabe, mo ni lako cake mai na siga nikua. Jisu. Very soon you will see the mighty manifestation of God's glory. This is one of the greatest ever decisions to be made by any person that God has created, and that is to accept Christ into his life. Kalou na loloma. Io Turaga vinaka. Da laga taucoko soqosoqo lotu. Laga ni da marautaka na Kalou. Baleta kaya na iVola Tabu e dua ga na yalo e lesu vua na Kalou. E marau e lomalagi. We have every reason to rejoice with heaven this morning because of the many souls that have chosen to return to Jesus this morning. Na levu na loloma Turaga. Jisu. masu tale mada na Kalou ena siga edaidai. Vei kemudou taucoko na lako mai na mai soli bula nikua, ni raici au taucoko mai. Raici au taucoko mai. Na soqoni qo e vakarautaki sara ga vakatabakidua me baleti iko. Na Kalou a sa makataka oti na nomu bula, na vanua o tiko mai kina, na lori o na vodo mai kina ena siga nikua, na isulu o na dara mai. Sa kila oti tu mai na Kalou. God is going to do something great that you have never thought of. Na Kalou ena cakava vei kemuni. Ia na nomuni tara wale ga na cavuikalawa ni talairawarawa, nomuni valala mai na nomuni dabedabe, na nomuni siro sobu mai ke. Qo e dua na tama ni cavuikalawa levu, levu era dau madua, ra dau rere. Da vakasausautaki iratou tale mada na siga vinaka nikua. Makataka, lokataka na vosa ya, na Kalou ena cakava vei kemuni e dua na ka. Se bera vakadua ni o se namaka ena dua na gauna ena cakava na Kalou. Vamurimuri au ena masu oqo. Turaga Jisu, au sa lako mai vei kemuni. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Vinaka vakalevu na nomuni sa cakacakataki au oti. 2000 vakacaca na yabaki sa oti. Au lako mai nikua. Au sa ciqoma na loloma oqo, ko e bese tu ni laivi au. Au sa dolava na katuba ni yaloqu. Au sa veivutunitaka na noqu ivalavala ca. Au sa sureti kemuni mo ni curu mai, mo ni mai dabe ena idabedabe ni vakatulewa, ni veiliutaki ena noqu bula, me tekivu nikua, ni mataka, kei na veisiga kece ga au na bula tiko kina. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa ciqoma na nomuni lagilagi sa parofisaitaki oti, sa na basika ena noqu bula nikua, ni mataka, me yacova na siga o ni na kacivi au kina. Turaga, vinaka vakalevu. Ia na nodra masu na luvemuni. Keimami sa marau nikua baleta ni marau tu o lomalagi. Ni tomana ni vakuria, ni vakacavara, ni vakaotia na qaqa ni masu era masuti kemuni kina ena siga edaidai, me ra vakadinadinataka ni o kemuni na Kalou. E kaya na nomuni vosa, ni sega ni tamata mo ni dau vosa lasu. Na ka o ni kaya, o kemuni o ni na vakayacora. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni ena siga edaidai. Masu ena vukumuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVunibula dina e dua bau ga. Vinaka vakalevu. Vei kemuni taucoko sara na sa soli bula, ni rawa ni solia ga e 2 na miniti vei iratou na dau ni veiqaravi eratou tiko qori, bera ni dou qai dou lako ga qo ena yasaqu imawi, ni bera ni dou na qai suka tiko yani. Vinaka, sa suka tiko vei keda na soqoni ena siga vinaka nikua. Vakalougatataki keda na Turaga. Hey! Ooh, yeah. Oh, mama. Yeah. Oqo na gauna vou. Oqo na siga vou. Ena cakava na Kalou na ka vou. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.